wiesz, jak to byś ta preszła, to by się szła, znowu by się stała, by się tak jak wiesz, a to oni tak dýchal. Dominik, mohol by si začať? Co? Pustite mu takú dobrú hudbu. Hip-hop. Hip-hopu pustí, ja nemám. Ty musíš naozaj. Ja natáčam. Ale môžeš pritom aj natáčať. Nemôžem asi. Až vieš, tak robí. Pusti už, ja ti to potom pošlem. Ale ja nemám také. Ale choď do Tak ja ti Riti. potom pošlem. Nie. No, And down. Nie, kurwa. no pustite mu to. No. Ale po co, lebo tam svieti slnko. Powie się ci dokola. Hraj vám tu kafe. Pripraviť sa, nezabiť sa štát. Môžem už dať? Ty si už dala No ja už dal, no už mám minútu. To będziesz kurwa to co robić. No to dobre, ja 2 roky hip-hopu robí svoje. Drake gram nie robi za to. No teraz chodź ty. Za to. No chodź już teraz ty. No idziesz. No rýchlo tým natáča. Chodź już. Chodź już. No, choď už. Nie hambi, Ja chodź nie wiem już. tancować. Ja nie, Tak chodź vôbec. obidvaja. Hej, choď s ním. To bude lepšie. Duša, choď aj ty. Veď už vidíš, ty vás idem na dvoriaku tančujete, chodźte už. No to chcesz, że tańczymy na dworze. No chodź. No, ale to máš to isté. No tancuj, no. No Nie veď czuję, chodź jak już. to da gotowa, tak. No veď chodź już, nie hambi sa. No ja nie wiem. Chodź już. Ježiši. Dušan, chodź już. No. Cindy, prinúť ho. No ale to jest Afryki. Nie, ten napis to jest... Dominik ale tančil, lebo chodí na tancu. Ale niech już nie tancuję sam. No chodźcie już aj ty. Idzie? Idziesz? Znaczy to jest tancować. No chodź. No chodź już. Dyk. Nie, natuj to. Ja. No idziesz. No chodź już. Dyk. Oj, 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 No chodź oj. już. Wiesz? To ty dobra. No. No tak daj zacznij ty, potem zacznę ja. Nie ma niech do breakoutu. No teraz chodź ty. No przydaj się. Teraz tam idzie cień. Chodź. No, już. a co będę tańcować? No i chodź. No, choď už. No. No. No, sobie tak. Nie da sami. Dá sa, no. Veď dobre to bolo. Kúka na ňo. Malý chlapec nehambi sa, veď chodź już. Veď to je malý chlapec sa nehambi. Chodź już. No, veď tancuj już, nie będę to wiesz. Domčo je pred nami zvyknutý. A niech potacie spokój, ja zacznę tam, gdzie już zacznie porядek. No. To jest breakout? To je step up. Ale ja się nie przyjemam. No teraz idziesz ty. Ale to robi tak. Ale ty zacznij swoje. Ale na to to nie da, to robi tak. Robi takie kokosiny. Nie, to tancuje z tą dievkou teraz. No! Jak się zbija za chory, robi potem, zastanie się tego, aż potem zacznie. No, a potom idziesz ty. I tak ja będę wiedział, z nim robić, wiesz. Radšej to nerobte. Idziesz, o chwilku idziesz. Jak to nie da zahabić z moim chłopcem. Kohútka. No już idziesz. No, o chvíľu ideš. Skacze, już tam stoi, już idziesz. Już to możesz priprawić. Już możesz. Chodź mi do tobą. Bude 5.
Ty kokos. Step up. No. Wcale już nie. To schoj ty. No Dawaj, chodź już. No. Hambisa. Chodź już, nie daj się zahambić z tymi tu dwoma, chodź. Duszan, chodź już. Ja wiem, Duszan. Vypadni, keď už on išiel, Dušan. Duszan. Chodź już. Nie wiem tam. Chodź już. Wiesz. Nie wiem tam. Chodź już. Wy to nie hambicie, Panie Boże. Robimy zaraz. No idziesz. Ale zacznij ty. No idziesz. To dobra pesniczka. No, to dobra pesniczka będzie. Bude. Pome. Pekne. Ale ty. Ja potom prídem. Áno, oni sa k tebe pripoja. Ja nie wiem tancować, ja. No, możesz puścić. Nie wracam na dobry profil. Nie wiem. Weź, ja nie wiesz już. No, idziesz. No, puść, ja idziesz. No, możesz puścić już. Turbo Lienka. To za pomodli. No, zobacz to. No, idziesz. No, ale ci ukazuję. Ty koku, zobacz, ci ukazuję. Ja. Ale tańczy dalej. Ja, byś to dojeżdżał. Trasne sa mi ruka. No, nie dojeżdżaj. Choď, a potom pôjde Dominik, choďte. Všetci traja teraz. Hej, choďte naraz. Pomia, ako bolo v pravej stavke. Mišo, ideš. Sorry. Dominik, ideš. Ja ty keketina. To správa, ako si pretočíš tú čiapku. Áno, presne. Čo to? To? Hej, keď si pretočil čiapku. Už mi to nevyšlo, už som hneď šmysla. That's where I break out. Sam wrażenie, to stał, który to stał. Nie, prawie? Widzicie, tak jest. Ja sobie to tu robię, na ulicy. O! Čo? Čo? Ty koko! To zlato! More! Takýže takto nejako, takže sa dole, pušťte sa, že sa na vás. Lukáš, Tak, že sa nebudem hádzať. tak poďte na